Si, esaki ta un siman di cual nos a comparti nos concepto di maneho di turismo cu diferente stakeholders. Esaki ayera a wordo comparti cu diferente stakeholders, e concepto inovativo, revolucionario di maneho di turismo cu ta acapara 5 aña, y esaki lo bay drenta den un proceso di dialogo conhuntamente cu e comunidad di turismo aki na Aruba. Diferente stakeholders a ricibi e concepto aki y intencion di esaki ta pa nan por studia esaki y comparti nan pensamento y comentario ariba e maneho nobo cu nos kier bay delinea pa turismo di Aruba. Aki un luna, april, nos lo cuminsa reuni cu diferente di stakeholders cu sinta na mesa pa sobre esaki e manera nobo cu nos bay goberna turismo di Aruba. Nos bay goberna esaki cu obhetivo revolucionario, moderno, inovativo, ambicioso, pero tambe conhuntamente den dialogo cu e sector di turismo pa relaciona un tiki cu e concepto y obhetivo cu tin den maneho di turismo aki. Un di e prome puntonan cardinal cu nos a atende cune ta e concepto di turismo di balor, value. Den diferente documento, den policy di minister anterior, mas cu 20 biaha e palabra value, turismo di calidad ta bin dilanti, pero di ningun angulo bo ta mira un interpretacion di con defini turismo di balor, con defini exito di turismo, con defini value. Pasobra nos kier haci transicion di volume pa value, pero nunca tin un strategia con pa haci esaki. Den nos policy cu nos ta propone, nos ta propone un regla super simpel, pero un regla cu nos por operacionalisa conhuntamente cu nos stakeholders. Bo ta mira cu den aña anterior, di 2019 te 2024, bo ta mira cu e cifra di crecemento a aumenta, pero bo ta mira cu e entrada di turismo no a crece na proporcional na cantidad di volumen, loke cu nos kier bay haci ta introduci e 2% rule. 2% rule significa cu pa cada 1% incremento den loke ta cantidad di turismo, esaki mester ta ekivalente na 2% di incremento di entrada di turismo.